Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi tegas menjawab gertakan dari Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Araghchi menegaskan negaranya tak takut menghadapi ancaman invasi darat oleh militer Amerika Serikat dan Israel. Menurutnya, saat ini Iran tengah menunggu kedatangan pasukan darat Amerika Serikat Israel. Dilansir dari tribunnews.com, pernyataan itu disampaikan Araghchi pada Kamis 5 Maret 2026. Lanjut, Iran mengancam akan terjadi bencana besar jika pasukan Amerika Serikat dan sekutunya menyerang wilayahnya. Jadi ancaman invasi darat Amerika Serikat Israel menjadi kenyataan. Selain itu, menurutnya konflik akan memasuki fase baru yang jauh lebih berdarah. Sebelumnya, Trump menekankan tak akan mengulangi janji-janji presiden sebelumnya yang kerap mengharamkan pengerahan pasukan darat. Menurut Trump, opsi itu tetap terbuka jika menghadapi situasi yang mendesak di lapangan. Sementara itu, Menteri Pertahanan Amerika Serikat Pete Hegseth menyebut hingga kini belum ada pasukan Amerika Serikat yang masuk ke wilayah Iran. Kendati demikian, pasukan Amerika Serikat sudah disiagakan. Menurutnya, pengerahan terus dipantau demi melindungi kepentingan keamanan Amerika dan sekutunya. Dilaporkan eskalasi ini dipicu kegagalan perundingan nuklir di Jenewa pada Februari lalu. Dilaporkan gudang rudal bawah tanah Iran kini menjadi target baru Israel. Militer Israel menyebut fase kedua perang akan fokus menghancurkan bunker dan fasilitas bawah tanah yang digunakan Iran. Dilansir dari gpost.com pada Jumat 6 Maret, operasi itu dilakukan Israel untuk melemahkan kemampuan Iran. Hingga berita ini diturunkan, Israel belum memberikan komentar resmi soal rencana serangan terbaru itu. Namun pada fase sebelumnya, mereka menyatakan Israel dan Amerika Serikat sudah menguasai sebagian besar wilayah udara Iran pada hari-hari awal operasi. Sebelum peringatan Israel ini muncul, Iran mengunggah video penampakan gudang drone di Telegram pada Senin 2 Maret 2026. Video itu diposting kantor berita Iran Fars News Agency. Terlihat rudal dan drone tempur itu berada di bawah tanah. Dalam video terdapat drone berbentuk segitiga yang hampir mirip Shahid 136. Lalu di langit-langit terowongan terdapat sejumlah bendera Iran. Dilaporkan dalam upayanya menghadapi serangan musuh, Iran gencar memproduksi drone. Jadi Iran memproduksi sekitar 400 drone per hari. Jumlah itu setara dengan hampir 146.000 drone per tahun. Perwakilan tetap Rusia untuk Organisasi Internasional di Wina, Mikhail Ulyanov, menegaskan negaranya siap menjadi mediator konflik perang Amerika Serikat-Iran. Pihaknya menekankan jika diperlukan, Rusia siap memberikan layanan mediasi. Dilansir dari english.news.cn pada Jumat 6 Maret, diplomat itu menilai pembaruan dialog Amerika Serikat-Iran tampak mustahil dilakukan untuk saat ini. Kendati demikian, hal itu sangat penting untuk selalu diupayakan. Lanjut, sang diplomat itu menyatakan tujuan inti dari kedua belah pihak ialah keinginan Washington untuk mencegah Iran memiliki senjata nuklir. Sementara itu, Teheran meminta Amerika Serikat untuk bebas dari tuntutan sanksi. Menurutnya, keinginan kedua negara itu tak akan bisa dicapai melalui adu kekuatan militer. Terkini ia meyakini Iran akan menyambut baik langkah Rusia untuk menjadi mediator, namun tidak dengan pihak Amerika Serikat, mengingat Amerika Serikat sempat menegaskan tak membutuhkan perantara lantaran ia yakin bisa mengatasi konflik dengan Iran sendiri. Namun diplomat Rusia itu menilai Amerika Serikat sangat buruk menangani masalah tersebut. Sebelumnya, Kremlin mengklaim Moskow terus menjalin kontak dengan kepemimpinan Iran. Sementara itu, Moskow memandang kemitraan strategisnya dengan Iran sebagai hal yang sangat penting, yakni untuk mempertahankan pengaruhnya yang tersisa di Timur Tengah. Juru bicara pasukan pertahanan Israel atau IDF, Avi Devrin, menegaskan militernya berhasil menembak jatuh jet tempur Iran. Keberhasilan itu dengan mengandalkan pesawat siluman Lockheed Martin F-35 Lightning II. Dalam tayangan video yang dirilis Fiori pada Jumat 6 Maret, Devrin menyebut peristiwa itu ialah penembakan jatuh pesawat tempur berawak pertama di dunia oleh F-35. Devrin menjelaskan jet tempur Iran yang ditembak jatuh itu lepas landas dari Bandara Mehrabad di Teheran. Pesawat itu dinilai menimbulkan ancaman bagi pesawat Israel yang sedang beroperasi di wilayah tersebut. אתמול, טייס חיל האוויר מטייסת 140 הפיל מטוס קרב איראני
בהפלה הראשונה בעולם של מטוס קרב מאויש על ידי מטוס F-35. המטוס האיראני שהופל המריא משדה התעופה מהרבד שבטהרן, והיווה איום על מטוסנו. כעת אנחנו חושפים בפניכם את תיעוד ההפלה ההיסטורית בשמי טהרן. מבצע. 2, מיד מבצע. ביצעתי. המטרה נפלה. להמשיך לתקיפה. זה ביטוי נוסף לגבורה ואומץ הלב של טייסינו, במרחק אלפי קילומטרים ומעבר לקווי האויב. אנחנו ממשיכים לתקוף באופן שיטתי גם את חיזבאללה ולצוד את מחבלי הארגון בכל רחבי המדינה. עד כה תקפנו יותר מ-320 מטרות טרור של חיזבאללה, כ-80 מהן במהלך היממה האחרונה בלבד. ישנם מפקדים וחיילים רבים שפועלים מסביב לשעון כדי לפגוע בחיזבאללה ולגבות ממנו מחיר כבד. אחד מהם הוא רב סרן א', חובל מחיל הים. הוא קיבל פיקוד על ספינת טילים רק לפני שבוע, וכבר מצא את עצמו מפקד על הלחימה בחיזבאללה מול חופי לבנון. לצד א', מאות לוחמי ולוחמות חיל הים פרוסים בהגנה וממשיכים לתקוף ברחבי לבנון. במקביל לתקיפות, אנחנו קוראים לאוכלוסייה הלבנונית להתפנות ממרחבים בהם חיזבאללה פועל, ובהם אנחנו תוקפים. פינוי האוכלוסייה מתבצע לשם הגנתה. המלחמה שלנו היא לא עם תושבי לבנון. אנחנו נלחמים בארגון טרור רצחני, שלוחה של איראן בלבנון, שפוגע בתושבי לבנון. עד כה התפנו יותר מ-300,000 תושבים מדרום לבנון. תושבי הצפון, אנחנו נחושים בפעולה מול ארגון הטרור הרצחני חיזבאללה. אנחנו מאבים את ההגנה הקדמית על היישובים ופרוסים לאורך הגבול. נשמור על ביטחונכם. אני מזכיר שיצאנו למבצע הזה כדי להסיר איום קיומי ממשי על מדינת ישראל. ומטרת המבצע היא לפגוע קשה במשטר הטרור האיראני עד שיוסר האיום הקיומי. לפגוע ולהסיר את האיום הקיומי לאורך זמן. ואנחנו ממשיכים להעמיק את הפגיעה במשטר. חשוב לי לומר שהוא מעורער כבר. הוא התערער מהפגיעה הראשונה ביום שבת בבוקר וההנהגה סוכלה. ולאורך כל יום אנחנו ממשיכים לערער אותו יותר ויותר, להעמיק את הפגיעה בו עד שיוסר האיום הקיומי. האם מזהים בישראל ירידה בעוצמת האיום? ראשית כן, אנחנו מזהים ירידה בכמויות השיגור באופן יומיומי, וחשוב לי לומר כאן עם כוכבית, האיום עדיין קיים. חיל האוויר שלנו, כתף אל כתף יחד עם חיל האוויר האמריקאי, עדיין פועלים בשמיים של איראן באופן כמעט חופשי. וצדים ומשמידים את המשגרים האלה. ככל שנעמיק את הפגיעה ונשמיד את המשגרים, האיום ילך ויפחת לאורך זמן, עוד יותר. שאלת מעריב. לאור המתחים המשולבים מאיראן ומלבנון, האם בישראל מזהים כיצד מתנהל התיאום ביניהם? קודם כל, לא. אין מידע מודיעיני קונקרטי שמצביע על תיאום בין חיזבאללה לבין איראן. נכון שלפעמים, ואתמול זה קרה, נורא מתח מאיראן ומתח מחיזבאללה בערך באותו זמן, וזה נראה מתואם. חיזבאללה הוא שלוחה של איראן, הוא משרת את משטר הטרור בתוך איראן, הוא שלוחה של כוחות קודס, אבל התיאום הוא לא כזה הדוק. אנחנו ממשיכים לפעול גם בלבנון וגם באיראן כל העת בחופש פעולה. Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez menjadi perhatian dunia selesai menolak ajakan kerjasama dari Presiden Amerika Serikat Donald Trump untuk menyerang Iran. Sanchez mengingatkan pengalaman masa lalu saat perang di Timur Tengah justru hanya membawa penderitaan. Peringatan itu disampaikan Sanchez melalui cuitannya di media sosial X pada Rabu 4 Maret. Sebagai informasi, Sanchez dikenal sebagai dosen ekonomi. Pihaknya juga memiliki panggilan akrab Pedro El Guapo yang artinya Pedro si tampan. Sanchez semakin sempat menjadi perhatian dunia lantaran menyerukan Israel dikeluarkan dari kompetisi olahraga internasional. Desakan itu muncul karena Israel bertindak brutal di Gaza. Dilaporkan Pedro Sanchez adalah pemimpin sosialis yang menjabat sebagai Perdana Menteri ke-7 Spanyol sejak 2018 lalu. Pria berusia 46 tahun itu ialah kepala partai oposisi terbesar di Spanyol, yakni PSOE. Diketahui PSOE sempat kalah telak dalam pemilihan parlemen pada 2015. Atas hal itu, upayanya untuk menjadi Perdana Menteri untuk tahun
berikutnya gagal. Lantas masa depan politik Sanchez terlihat tidak begitu cerah. Namun kebangkitan politik Sanchez secara cepat pulih sejak dirinya kembali menjadi pemimpin PSOI pada Mei 2017.